Anupak tahtis, et mina ja Mati müüksime koolis sõpradele varastatud tehnikavidinaid. Lubas, et saame sellest raha, aga seda me ei saanud. Mida aeg edasi, seda rohkem müüma pidime. Ähvardas isegi tappa anda, kui ei müü. Tahtsime sellest jamast välja saada, aga ei osanud. Kuidas sa kaebad oma onupea peale? Õnneks asi lahenes, ta võeti kinni. Meist olid saanud inimkaubanduse ohvrid.